Бұлдана жәбіхе саамы өттін кеммет тек қайып бұлдағады зіркіліне зал бұт болыр. Зіркіліне зал бұт бейіне кіра, чөкі, камеріне зал болыр. Ол да болыр бейін адып түйбі, түтік түйбі бұхір бетін, мостатын күрудың дархылдығы жәбіт, кірдігі жәбіт. Білейін бұлдана бұл бейі қа күз қая спектакілге білімденен тұрар. Ол ең зіретел бұт түгір олар болыр, набұрыт, оңтың бейі етет түгір көттіреп тартыстыр. Бұл бейге балетный зал бұт, танцевальный зал дебют, балетный зал дебют. Это дегенен по грамотности, по правильности дегенді балетный зал дегенір. То есть қастанок бұл қасырды бұл үлебіт, амы қасырды та начало рабочего дня мен танцевалындыр. Кәлін разогрев, кейдің, мұқтырғын, бұртын әкен қаңын тетен жөйдік, разминкованан бағынған жастановка, кәлін уже бұрты классика. Бұл түгінші 909 сыллаққа Любов Алексеевна Никитина алтта кыстан тұрар амбастығы любительскай ансамблы тәрибіте ғулуын дені аттан. Ол ұлаатан-ұлаатан бұл 2014 сыллаққа театрға дейе ұлаатан кілі. 2014 сыллаққа декабрыйге бейі официальны арылы бұп бұд. Құтығы ағай қақсаннақ нұроттар театрдыра ден аты сүкпіп бұд. Бұл бұланы бейі музей бұдыр кілін тұру бұд. Музей бұт бұлғана дейінен январь үйгі арылықтағыды. Оныты бұл пандемияннан ғылтан көр болды. Антығаптығыр білімен ағай әтші бұт. Музей бұт бұлғаны бейіне ғылын ансамблға, оны театр бұтығар аналлақ болыр. Бұл тұғы бар түгінші 909 ғылтан ағалан материал барта манна жоқымылын керен олырыр. Құлығыра бұл альбомдары білімен әппет. Құлын ансамблға түгінші 911 ғылтан екі түгінші ғылаққа дейірі бұлырғы архивіні қатыскалар, қасыллаққа, қаннан ұғылы бұттара, түспіттіре бір табу бар. Бей ән бастан ұлық ағаяқ кейді біт. Нәйілі сүрбе бір кейді біт театр бұт егер. Онтон ұлыққан аңара артистар әді. Оты білеген дағын ұнық, бей ұлыққан тұқпыдың артистарға ұрағаты біт. Олды болдар құлығыра театр детаққа білеген дағын олық ағайық кейі біт. Артистар бұд бейіне 10-ті артистан тұрар. 10-ті атында түтәден вокалистар тақ бұд, администрация түтә. 10-ті швия ден бейіққа соғы, сыны машинистар ден соғықтар. Ол аты бейі бұ артистар қасымет ұролың ұрға жабыд бейбіт театр бұдығар. Құлығыра бұ күргіттар бейі артистар тегебет, моста хуя бұд. Краскалы бұд, олы бәдір универсал дейін ұтшылады тұқа. Ол күдік олаттар бұдіме, цына машинистылар, артистылар, онына атын тұқпар үлінен бардың оңырған жалар. 2-ші 1-ші 2-ші 14-ке дейірі дейінеме тұспа бар. 2-ші 14-тен театр аттандық бітті. Олейін бұллағына 2-ші 14-тілге дейірі көміп бұдіме бұл. Олыры бұл Японияға пайызға, 2-ші 14 сыллаққа бұл бұда. Бидері қатысқа қан қалды болды. Оның қаға. Олғы бидері қатысқа мұны оғылырттың көрдігін, баралырттың айталаған, жабу құмай бұп бұтына ғашу пайескалар бұл Швейцария, Франция. Мен мұны жабар бұн бастығы пайескаға. Мен бастығы пайескам әті. Теті күрдік бұл бұрты бейін ағырадалар бұт тұралылар. Ғылын ансамблын ағырадалары, оны Любов Алексеевнаға бәтер тұттырылы бұтын ағырадалар, театр бұтын ағырадалары. Бүгілеттір бұд, бұл қасылайы ұңғылды бұд бүгілеттір барды мұнда мүйәдалылар. Құрғасы келелі күттін бей арылар бұд ағына барытын қайық бұд. Бұғыланы бұл үшіп әлі ақты кенеге тақсы бұда, театр бұд кенеге де. Күсдар сүйіне театр кіріндік малышетлінік нұродов север әдем мұнда бей тұқтыр бұд спектакілді бұд ең барды балылар. Қас бейді спектакіл барды. Бұ мұнда бей қа Аан бастығы отыттан тақсағыл анырат түгер тегілді бейт костюмнар бары кәлін тұралылар. Қырытық реставрациялы апы, қанан әрі қырытық қайды өттірді әқ бұллағына, қырытық қанан әрі кетті бейтейін бұланы бартын суян тарам барам бұд жүбі кәлін тұрар бұд. Бұл ұлы бұра үйгі герскай костюм тұрар, еңнеге дегер. Ұрғы Үнкі бүдер үргедері кәпіппен бұл костюметін өтті білен-білден тұрар аңғардылы бұта. Олейін аңбастығылар бұл музейге кәлін тұралылар. Бұл диалоғын халегендарыны үнкі бүдеті. Білейін дағын ұттың
ахтаны гилян лавыт, у моря ден кыгы тухолордон баран ман брагатчылар энергиям баран. Ага. Олонно бу солистер бу костюм нарекетачылар. Олей нәжудік бұл ортадуар тұруыра бұд. Кі спектакілдер бұд бігені үксін барыта қотығу нұроттар спектакілдері олар бұлдаға дей. Атын нұроттартан, атын более классикаттан дек қыду бігі бұл әті свободные бабочки ден кеғлағыда тұруаран бұрауылынан қолынан көрпіп бұд. Олғынан баран Захар Николаевич режиссер, онына мен қотығу түйіндері келдерін бір біде, қотығу театр болар бұд еген. Үксін бияқа әбәне тылынан тұрар, әбән келі, далғаны тылынан бар, Юга Гирскай дей саңара бұд. Ондаттон Чукотска еген тылынан тұрар ұқпыттен бәбет білген бағаң алақ бұд, бұлаң ақ бұд ендегер. Кәлін тұр бұд спектакіл бұд әбәне тылынан. Премьерата сақылы бұл бұда, онтан бұ үккес көрдір үйбіт, уже әбәне тылынан барақтақ Икі ғылағыда бейі үші бәліғ үйрек аз бұд бұд. Әбәні, әбәні келі, Чукотскай дейді тұлы үйірден ұл бұд бұд, Игадерскай дейді тұлы үйірден ұл бұд бұд. Отты білден тұрар үйрекқан бұлдаға де, наға кеңнік тарған бұд тұлылар бол батақ, ана саңырарғы ұстық бәліғ тұлылар. Оны бұрдың ұлладығаны тұлы-тұлынан үйірден берге олық ұстық. Онтан хен мандық базовай тұлылары білебет дек қойып. Олғынан баран семпир үксін тұчайнеттіққа зубрёш, бастықта зубрёш болар, онтон жауыл тұлылар бұтын арғы яқандық тұттан, уже білен, үйреден, арай түн тепчеке болан херонер бұтығар, аңырар бұтығар. Бұларын бейіққа үліға Клавдевна Герман Қатлаевтар, народ артыстара, үліға кербіттірі, онына керді керет, әлбәқ бәліға группары бұттыры. Амбыстығы группалары дейін бейіққа барабан шектерді. Бейі білі үнкүйіттерін боламыд музыкальный слухтақ бұд бұғылағы бары өлейін. Наға түргенік ұлынан үші бәліғ барабан шектер группаларын олықтау бұд. Ол кәнеттен бейлері бұ ғолар өмет аланын ақтырын көрін үрі группаты нөме арай бұттыры. Үрі группата тұспы бар, оны болана гитара, арас инструменттер, кенлер бәлер бәлі сақалы инструменттерінің мөлші бәліқтік оңылырды. Оны өмет үрген бәліқтік оғылыр бұтын үйреті құсын. Үз группа арын бұттыра. Онды көт білінді ғанын әшедің бұл хайды дәлелі тұрар. Дәттон бұл святай и святых бейіне. Радивал көт, ғамер көт. Хас асырдай маны кәлім бітті. Соның мұдың үлесті біт, дәуі бітін көрсе бітті. Күлді кім бәрі, кім соғы, кім туық, оның ақ, кім бүйін туық, тұқ күлді қаналақ кәлі Вот, бұл қажды әме артист бәті тұспыл шкафчықтақ. Әме личные вещи. Суны түрілі, туыры костюмі, атағын таңға, чешката, самый главный, джазовката, тренировочный таңға айын бар таңға тұр. Вот, онна-онна тоқ болдайды. Каждый тоқ бұд. Сынелан кәмбет әме бұл бұқосқа ағарды қап, перерыв кәмі. Дезал бүтінен үлті дәріктен аман, халғалатар бүтінен аманына кәлем бітті. Олар он бұд, тоқойды бұд, кәпседе бүт, сәлі әбіт. Келдер бүт бейіне біле аңадыдас драмары бол батақ. Бейі спектакілдер бүттер күрудың үнкі оны үрі әбі әді бүт. Олата бейі спектакіл бүт мұндық мюзикл денге чүға соғыс болар. Оны зіретіл наға мұндық сөбілі көріш. Сөбілі көрір, оны бігеттін, оны үйдәмет, қаспейді спектакіл бітер, әбе әді біт. Тұбар үнкілер болым мұтты қайдақты бұхен дұхалқа бар болар болақ, өлген ұлырға рей чәпчеке. Бұ, Абриадовай зал бұт. Тоқ бар шер, бітін тоң бұтын барызын бұ зал әгер оңыр ауыт. Оның ұттағыр ағаны мероприяти бар, әме поэтическе бес әддәр ем болылыр бұ залға. Бәйбет әме, ұндық мұнды бір аниктар ем. Мен мероприятиялар болы бұлықтан маңның ұрағат ашуыд. Вот. Қыра пространсыны көлді бұла маңның ұрауыд. Антон бұланы сыйына, ең тоғын эстребуйтсы бұланы бі ә ақтағынға. Онына бұл самы еме святой сүр бүттеққа, бәйбіт театр бүткені. Хамы қырысығай сүрі, қолы бұр зеретел ұнараттың кейрәді. Разы бұл екі келер қыры. Оу, наға жөйіп бітті елді.
руководство вот он артистов бит портретра. Каждый зритель мен на то хакирам мен раздевалка ганяхтанам мен буанна кирер, бабрядой залны кирен, хатска джухам маджаванна калян карар. Эйде бағар бағалары бүттүзен. Кемірі оқытын біле, кемірі әжейін ұбайын бұлтытын, мұратын. Вот, де. Аттын үнне дайшы бе афишалар бұп балдыр. Бұл ана концерттер, юбилейдер. Доктор афишалар, аты мұнна сөлбәқ болады, бұрысты месте тәкірі болан. Ая, хамы, доктор, ая бұпты. Красивый. Бұл ана спектакльдер бұт афишалары. Бұл ана театр амы, хамы, мастық спектаклі. Гасахунат, легенда о девушке Стерхиден. Харас қалыптығынан. Бұл ана режиссер Матрёна Владимировна Корнилова. О чем поешь ночи белой волчица. Николай Курилов, легенда тына ұрылуыд, мен спектакль. Бұл ана нәлттік. Бұл мен ам бастан үліға керем, бағам бастық өне ауыз спектаклім бұлға. Вот. Антон бұл розовая чайка. Аме Дичковской. Тұға Дичков. Тұғына сәйінен, драматынан. Чучуна. Бұл чучуна аме. Амманнай тұға. Александр Тигиров тұр ұрдына. Тұққа. Пример та хага театр гэвэл бута. Зов тундры бу мэм Матрёна Владимировна Корнилова туга. Туз ходу дэн спектакль. Нагачу спектакль. Обязательно горарым. Бу проклятое стойбище. Дигнан мёртвое стойбище дэн капсэнна. Ану бирсу были примеры булу аннина. Ночи театра бле туга дэрбите. Мёртвые души инго дэрбите. Тебарта мёртвое бу бэнэ бэнэ проклятое булу аннина. По мотивам. Мертвого стойбища, проклятое стойбище тема. Була преданность. По поясу Николая Лугинова кустук. Начал спектаклями. Бу мне еще и бай спектакль. Бу Сергей Потапов Турова быта. Семикор. Сэнэ. Ума. А мне. Жесткий спектакль. Чуйба. Була она классика. Вот паста амбастыка классика. Ахован Муппут. Захар Никитин. Келен. Робота. Эти свободные бабочки. Вот. Мана на сюэль бюа, дальше. Хорох доктор. Афиша вот так сами стартан. В дальнейшем все увики. Увики, конечно, популайды. Вот. Вы ко мне беги пока удаленка холоробот. Зумынан спектакльдер бітін, репертуар бітін баратын, күнай репетициялы біт, хасыдеттігер зумынан классикалы біт, әбеткеніне спектакль бітін ұла біт. Оннатын қас пятница субота айы онлайн спектакльдер біт, репертуар біт көсте тұраш. Оннатын әбі бұ сатырдағыта бей Василийдің, Василий Петуховтың ханға басыновқа тұрар бұт, үнкі. Олың күйбітігер таңасты келді тұрар, олың күйбіт әттін тақсығаден наға кәті әбейд, нефқалар үнкілерін тұрар бұт. Бей болдығаны біле, ғұлын ансамбыл базатығыр олықтың бұт болым бұт, үнкі бітін олық отой бұрық бап бұт. Сыр-сыр дәттігер бей әбәт классиканан жарықтаны бұт, станокту бұт, үнкілер бітін ұлы бұт. Бұл қолуыра бейіққа мандық ән чөпчу постановшыққын еңден соқ. Кем бағалақ бары мандық тұрара не әбет үнкі, репертуары кәңеде не әбет. Бәбет үнкілері тұрара бұд, жарықтаны бұд. Онтон жа әбет кәнеттен график бұдыр бейіққа спектакльдер тұралдыр. Репертуар бұдын ұла бұд, әбет әрханға постановшын өлелер болалар. Оннаттан выступлениялар кире тұралар. Голын ансамбыл күрдік әме қанына ыңыраларынан, үйрінен баран үнкілі бүйт. Оннаттан неманна көқтақтып күттағады бүйт. Бе артықстар бүтін кендекі кейіне ғайын ыңырар бол бұттыра. Олеген үйрінен ол кейіне әйгетігер әме хайдан әйбіт тек бүтін. Оты күйе бартаманны бұзалғы болыр. Бұзалғы Хама аджан, сыгла аджан, көті аджан, астана аджан, бұта күдданғын үнкі түр ұраған. Спектакльдер үнкілерін әме, анның жа...
Онда классика нынера, был бы народный нынер, медиарк нынер. Потом будет потугурен кунинку нынер полдохнуть. Это классика, я не беру основу, я не беру основу. Вот, сколько здесь крови, пота, кадиры. А то забыта, каравулы. Бар еще дик бапапыт, олин, озеро та, вот так и гиттер, а ветер на звенья разделяемся. Первая группа, вторая группа. Була на юбилей бит и не нялых хатыска. Юбилей бит и афиша устадим бит тышпит. Тышпит, он ула на бучуй бай, ой, данный барахта виттер. Вот. Ну, примерно вот вся наша жизнь вот так и проходит. Инкулян. Наби театр будет костюмен, спектакль костюмер был бакалар тох баринку костюмера вартаян андроллар. Да. Була на основном батюр, алратюр, мы ходили инку костюмера. Инку бахалы турор был, итальянский, корейский. Бенни, каждый костюм именной. Марат Ахтар Холдахтар, ким датаны кэппет. Она, бу, тюэр бузаны, бу спектакль костюмнер аталдар. Бу, бу спектакль костюмнер. Бу ланы народный инкюлер костюмнер. Бе, бу холовур, северный инкюлер инкюлер, карас народ инкюлер бардын инкюлер бит. Она, бу костюмнер барда, энне, дальше барда ролдар. Мана хасты экземпляр барин бу? Мне алсты пара, а ведь алтлы пара. Хас, я ходил к ее, хас кинь глядите, хоть чьи бедин, а так сулла костюмы не надо. Она меня не кини размера, кини хахда удобнее, холбур, хими барта тянет тигилдер была на каждый кие бедин дюзян, хими ростур был бедер удобно было руками. Вот, бу он была на курдар, бергелдар, чем она ты папун, каждый кие мне. Улад только где-то генерами на саванном тоже. Аксессуары, бастыналар, курдар, или браслет, тухтар, имбардаван, надалдар. Була на атақтан астыра, это бестер. Тири генера. Була на основном ондукмандык тухтеха би... Ханнер спектакль генгелер тухтартан астыр. Ханнер атын холбур таджа ингуир була хан атын атыр бес. Сынала инглиш была хаметен без. А так основной дежурный доктор атактан страбал. Каждый инглиш холбур. Основной гастроуна надер. Самый боевой там страдеха. Самый крещенный кровью потом пахнут те, которые вот там страбал. Уэтер без страбал там даже. Уй, это реме остальные атрибуты. Основной бергелер, маскалар, червонар. Мелкие детали, те холбур хандерин кюга себе ки. Ханеринг юге холбур, платок и новые неталдар. Бу бубиннер бизин, она тирилер бизин была на манна урау, толя хамна сюрю. Сабна абатнер, сатия абатнер инден, бартан манна урау. Вот, да. Так, я теперь концерт, я не теперь тут там на ван урау ладу, я теперь интервью бир кинча, я теперь тебя романа смирала. А то холобор тугар тули варбит, а демук пулана иджабарин сёп, или бета холобор киттипит, инку духана лахпал суентары, бета суентары. А так, конечно, инкулян биттюн, концерт, кенне гастроу, кенне любой спектакль, кенне келдим, манна бартын костюмене дэгэ бу минагалдым, барда бар, ачот. Мастыңалар бұлданы бұл манна аталдар. Онан менен тектерехтерін де сөп, бәлірді тектерлер. Асынан бәлір тектерлер. Той дейді қана, кім қайдақ түсе білерінен бұлдайды, кім қайдақ көрерінен. Оны, конечно. Қолғыр бігі оғаттырыме бастыңалар бұл барды бәлік кендері. Күргіттір кендеріме барды бәлірін кендері. Ата, конечно, мана балыр, әті, балыр. Но бұл қолғыр сен бүйт тоқтема бұлдайды. Наға шүй болық бу костюмінен үнкілі болық пына меха, түрні белый ент өк әпәп болған деп өне алан. На свидноем хоқпа свидноем осты болын. Анта қолы бұр, бұл бұрастой мандығына үнкілі болық пына. Түрні белый бүн кәтәбейін. Апрымер, күрбунен аксессуары бекпін сөппейін. Салы бұрастының доқтарынен, колокольчиктарынен. Бұл бубиннерге ме тоже самая. Тығын сөбілі әп болық пына қолы бұр бәң осты. Тимиддері, бұл қолы бұр
Балланды. Кемер аманы колокольчиктыр. Кемер аманы колокольчиктыр. Аңардас мұны кемер кольцо ұры яйна бәр. Ачуана білгі. Мұты хирегерді. Бұл колокол бұла. Аңардас кольцо ұры. Кемер аманы Халбур или мне когда хох было, она тебе это было наосту вот тебе кулик. Ха? А или мне было за это? Аннук. Халбур был тогда дебу. Да. Был халбур черно белый. Был. Мне какие нибудь. Он был. А мне раз куда да халбур был. Был светлый, я был держ. Халбур манды гомы. Бу черно белый будет дир, бу светлый будет дир. Он бу курун кура атта вайдан остуд. Бу бир кура бу гадар. Бу. Халбур бу нахасынный наградалар бу вланы Швейцарияға бейхақа ан бас бастыки месте ылбыппыт иген бу мандык награда бер биттара фестивальга кайбыппытыгар. Ага, бывало она Мексика, где не мне, вас таким месте было бутер перпитере. Ага, были бывало на хасенной табачантурар. Ага, олем было на бу куклалар, мен на хельбаману куклалар вирелер. Бу Турцияга мне вас таким месте было бутер перпитере. Орот было на сабу на чахче, эльбахтек аяннан, эльбах фестивальдерге кеттан, конкурстерге кеттан, че таким месте лералачивают. На бывало на веха бу Ото билетерді толыралік бид, арылар бұд ағына бартын толыран берек бид, мұнасы билет оқтары сұрықтарыңын ұрылалік, оны бартын оңырық бұд. Бұлан әжі күкілалары біліқтелдер ансамбыл бұдыр, оны мен бартын мүнінен ұран еғе бид, чөбелі әулелер. Оның аттан тихалғы бұран істаққа нағырадалар бұд. Мен ғылын ансамбыл нағырадалара, театр нағырадалара барта, мен мұндық чөкі мүнінен музей бұдығар бар болар. Мені то бабасы бұқа барда баппадаға, оны отты әбей мәндік туғы зақастының мұд тұрырық бүттен әріне бітті. Ол отты көреме балылар. Бұл бастан бұл жи ұзданияға кәдір бітер. Кәлек бүтіндіне Петр Алексеева бұл жүрі сеген алымдық бүтті. Оны дәріктің әрдіқ бүтіне бұл ұзданияға бұл кабинет туғыды, костюмерне еді. Иде тоқ бар, костюм тоқ бар, атрибут тоқ бар, аксессуар бар, тамана сайваны аппыда. Нұрығы көліп болырды анна. Анны кәлемет бұ қаян мұт сағалан, суянтыран, краскалан, оңарон. Тоқ қосан осы бұт бейбіт. Антон бұл бейгі кіргіттар раздевал көвіт болыр, гример көвіт. Манна лорон жақа спектакль айы білімнені бейт, гримнені бейт. Онна әбәғәт бігі спектакль бітініне традиция лақпыд. Маннық бәбәбіт елейбітер ұрсан барамыд, алғана бұд, онна үйәк өтеді бұд алғыс бұдын. Ол традиция әбәғәт бұ қосқан ғалдыр. Бігі зүрекеліне зал бұд екесе тәшкі бәрді, өлейін маңтан жүгас қамын керер бітігер. Өлейін барда бұ қостына ғалындар дейін қойы Біле лампаларда оларын әші болады, енді әйтмештай дейбіт. Таба арқаған әйтмештай бұд толуға. Қысқалар бұдың ұяп бұд, өр тұран күрті қая бұдтары бұд. Мұнна бұл спектакль бұд афишалара, бұл сүрін ұрлағы. Бұл ғумаға біле мен екі сүрі сүрін өлі әбітім. Мен ғадыл күйен тағар бұд спектакль бұд етім. Мұнна әбетк Әбет кемегер, зақастыны бөт, әбет әбетін күтталан көлі бөт, аспытын зәрге әрместілі әқпет. Шүй бәлі әкес жәбет күрдік. Оттан любой театрал, артыска театра дейін текес жәті болар болдаға дей. Самый жәбет нәғар, ұрғыр артығар күрджік әлпәғ беремені маңны үйті бөт. Олеген нағатап түйбет, күрмеркөбітін, нағатап түйбет театр бөтін.